TSW 1505. Ke a lamogela ka diatla tsa me tsopedi mo serutweng se sa Setswana sa TSW 1505 mo lefapheng la dipuo tsa Aforika. Maikaelelo a me ka module o ke go neela kitso e e tseneletseng ya diteng tsa serutwa sa Setswana e o tla e tlhokang jaaka o le morutabana. O ka ikgolaganya le nna jang? O ka ikgolagana le nna ka ditsela tse di latelang. O ka nkwalla email mo ipulevm@unisa.ac.za kgotsa wa nteletsa mo 012-429-4509. Gopola gore fa o ikgolaganya le nna, o tshwanetse go kwala leina la module wa gago le leina la gago le nomoro ya boithuto ya gago. Gonne ga ke ruti fela module wa TSW 1505 fela ke na le di-module tse dingwe. Mme ke tlo tlhoka gore wena o neele leina la module le o tlhokang thuso ya yona, leina la gago le nomoro ya boithuto. Gompieno re tla lebelela popofoko kgotsa mofologi. Bangwe ba re ke popofoko, bangwe ba re ke mofologi. Re lebelele le popapolelo. Ke batla gore bofelong ba thuto e o itse ga re fetsa go ithuta ka popofoko, ke batla gore o itse gore go tlhalosa gore lereo popofoko le ra goreng. O bo o itse go tlhalosa lereo lefoko gore le ra goreng. O bo o kgone go tlhalosa le go tlhaola dipuo mo lefokong la Setswana. O bo o tlhalose le go tlhaola mefuta ya maina mo ditemaneng tsa Setswana. O tlhaole le go dirisa dikarolo tsa puo mo temaneng. Fa re fetsa go lebelela thuto ya popapolelo, o tshwanetse go itse go tlhalosa gore popapolelo ke eng. Polelo ke eng? Polelo e bopilwe jang? Bokao jo bo tlisang ke polelo, mefuta ya dipolelo le go kgona go lokolola polelo go ya ka dipupi tsa yone. Module o ga ona buka e e rebotsweng, fela o na le dibuka tse di atlanegisitsweng. Mme tsona ke tsona tse di neilweng fa. Bo Sega Rona, mo nkgo ya puo ya Setswana, bo Raipela, Sega Rona sa Borutabana. Module o na le di-assignment tse pedi tse re di tlhokang. O di tlhoka gore o direng o kgone go fitlhelela maduo a ngwaga a go fitlha 40%. Assignment ya ntlha e lebile fonetiki le phonology, mme maduo a teng a dira 50. Fa assignment ya bobedi yone e lebile popofoko, popapolelo le thutabokao, mme le yona maduo a teng a dira 50. Ga gona tlhatlhobo mo moduleng o. Fela tlhatlhobo e ka sebopego sa portfolio, mme yona portfolio e romelwa jaaka assignment ya boraro. Maduo a ngwaga a batliwang mo moduleng o ke 40%. E tswang kae? Mo di-assignmenteng tse pedi. Mme portfolio yona re batla 60%. Ke eng dikgwetlho tse re lebanang le tsona fa o romela assignment ya gago? Assignment ya gago gantsi mo ba bang ga e bulege, fa re di bula ga di bulege. Nako nngwe bangwe ba romela di-assignment tse di fosagetseng, ba bangwe ba romela assignment ya module o mongwe boemong jwa module wa 1505. Dipotso ga ba di arabe tsotlhe, mme mopeleto ga o bonagale le mokwalo ga o bonagale sentle. Mopeleto o mongwe bile o gona o fosagetse. Mo thutong ya mofologi kgotsa yona popofoko, re tla lebelela gore popofoko ke eng, lefoko ke eng, pupi, phoneme le noko, popego ya leina, mefuta ya maina le diri le dikarolo tsa puo. Popofoko, fa re bua ka mofologi re bua ka eng? Re bua ka lekala la thuto ya popo ya mafoko e mo go yona o tla tlhaloganya mokgwa wa go tlhama kgotsa wa go irang wa go bopa mafoko. Go na le pharologanyo magareng ga lefoko puo le lefoko kwalo. Lebelela sekao se, batsamaisi ba tsamaisa makwalo mo motseng. Mafoko kwalo mo polelong e ke a marataro.
mme ona ke batsamaisi ba tsamaisa makwalo mo motseng. Mme mafoko puo a le nne e leng batsamaisi ba tsamaisa makwalo mo motseng. Mo thutong ya morphology ga re lebelele mafoko kwalo, fela re lebelela eng? Mafoko puo. Se se ra gore fa re tlhalosetsana mo morphology ga re o lebelela polelo e batsamaisi ba tsamaisa makwalo mo motseng jaaka batsamaisi ba tsamaisa makwalo, ga re e lebelela yalo, re e lebelela ka mokgwa wa mafoko puo e leng batsamaisi ba tsamaisa makwalo mo motseng. Lefoko ke eng? Lefoko ke fa medumopuo e kopangwa e bopa lefoko. Gopola gore o ithutile ka medumopuo e e farologaneng e leng ditumanosi, didumammogo, dikatumanosi. Yaanong medumopuo eo ga e kopane e dirang e bopa lefoko. Ke tshepa gore o itse go le go nyenyana ka history ya puo ya Setswana, gore puo ya Setswana Setswana sa ntlha se se kwadilwe ke batho ba go tswa kwa moseja, mme ba ne ba se kwadile e le ka gonne e ne e le barongwa ba ba neng ba tswa kwa dinageng tsa kontle, and ba ne ba leka go se kwala jaaka ba ne ba kwala dipuo tsa bona tsa kwa mafatsheng a bona. Lefoko lona la Setswana le tshwanetse la nna le eng? Lefoko le tshwanetse la nna le bokao bo bo totobetseng bo bo ipuisang. Sa bobedi, le tshwanetse go nna le popego e e bopilweng ka medi e e ka katoloswang ka go dirisa dipopi dingwe. Modiro wa popapolelo fa le dirisiwa mo dipolelong. Pharologanyo ke eng magareng ga phoneme, popi le noko? E teng pharologanyo gonne fa popi yona ke dikarolo tse nnye tse di bopang lefoko. Dikarolo tse nnye tse di nang le bokao bo lefoko le ka aroganngwang ka tsone. Ka ntlha ya botlhokwa jwa tsona, dipopi tse di tsewa e le motheo wa lefoko. Se se tlhalosa gore lebelela sekao morena. Sekao morena, leina morena le bopilwe ka mu plus r plus a. Mu ke pupi, ren ke pupi, a ke pupi. Ba tlhalositse goreng pupi ke eng? Ke dikarolo tse dinnye tse di bopang lefoko, mme di na le bokao. Mo sekaong sa morena ba arogantse morena go ya ka dipupi tsa yone, mme tsona dipupi tse nnye tse di na le bokao. Go tlhalosa goreng mu ke irang ke tlhogo, ren ke eng? Ke modi, a ke mogatlana. Phoneme ke medumopuo e e fetolang bokao jwa mafoko. Fa o lebeletse go bala, fa o tlosa a ya mo bala o tsenya u e nna go bula. Yaanong go bala ga go tshwane le go bula. Go tsenyeletsa fela go fetola tumanosi fela mo lefokong le go fetotse bokao. Seo se ra gore ke eng? Ke phoneme. Tiro ya phoneme ke go dirang ke go farologanya mafoko ka bokao. Lebelela sekao sa bobedi, go gama. Fa o tlosa m ya mogama o tsenya n e nna gana. Go gama le go gana ga se dilo tse di tshwanang, mme go fetotseng fela modumo o le mongwe. Se se ra goreng ke phoneme. Fa bokao ba lefoko bo sa fetoge go ra goreng ga se phoneme. Dinoko. Noko ke bongwe jo bo dumisegang ka pududu ya mowa e le nngwe. Popego ya dinoko ke tatelano ya medumopuo jaaka e bopa dinoko. Re na le mefuta e farologaneng ya dinoko. Re na le noko nngwe, noko pedi le noko ntsi.
noko nngwe ke dinoko tse o ka se kgoneng go di aroganya. Botla, fa, ma. Fela noko pedi ke mafoko a go tshwana le batla, noka, pitsi. Noko ntsi, morena, lobati, motlhomongwe ke dikao tsa noko ntsi. Leina le bopilwe ka dipupi tse di latelang. Leina le bopilwe ka tlhogo ya leina, modi, kutu le setlhongwa le mogatlana. Tlhogo ya leina re ra gore ke leina, ke lefoko le leina le simololang ka lone. Modi yona ke lefoko le le latelang tlhogo mme lona ga le fetoge le fa tlhogo e irang e fetoga. Kutu ke lefoko le le bopiwang ke modi le mogatlana. E ka nna leina kgotsa ya nnang lediri. Setlhongwa ke lefoko le le gokelelwang mo lediring go le atolosa. Fa mogatlana ona e le lefoko le le fitlhelwang kwa bofelong jwa leina kgotsa lediri. Lefoko le bopilwe jaana. Re tlhalositse popego ya dipupi tsa lefoko gore go na le tsa gore leina le bopiwa jang, gore go na le tlhogo, go na le modi, go na le kutu, go na le mogatlana, go na le setlhongwa. Jaanong a re lebelele sekao moruti. Moruti o bopilwe ka mo, root plus e. Mo ke tlhogo, root ke modi, e ke mogatlana. A re lebeleleng se sengwe, morutegi. Mo ke tlhogo, root ke modi, ke setlhongwa, e ke mogatlana. Gopola gore ba itse modi ga o fetoge le fa eng tlhogo e fetoga. Setlhongwa ba itse ke eng, ke se se atolosa eng, lediri kgotsa leina. Mogatlana ke eng, ke lefoko le le tlhagelelang ko bofelelong jwa leina kgotsa lediri. Re na le gape le rata. Rata e leng rat e leng kutu, a e le mogatlana. Fa o lebeletse rat ga ena tlhogo, fela e na leng kutu. Re na le mefuta ya maina, re na le maina goboka e leng maina a bontsintsi jwa dilo jaaka o re motlhape wa dikgomo, thego ya batho. Re na le maina tswako e leng maina a bopilweng ka go kopanya medi le dikutu. Go tshwana le fa o re thaba ntsho. Thaba ke leina, ntsho ke letlhaodi la mmala. Fa o re mosadi mogolo, mosadi ke leina, mogolo ke popego. Re na le maina kgopolo. Maina kgopolo ke maina a tsamaisanang le maikutlo jaaka lorato, boroko, bogale. Ga gona gore o ka kgoma bogale, fela ke maikutlo a motho a o bonang gore o tlhagisa bogale kgotsa lorato kgotsa o tshwere ke boroko. Re na le gape maina tota e leng maina a batho le mafelo jaaka leina la gago ke leina tota, lefelo le o dulang mo go lona leina la teng ke leina tota. Re na le maina matswa. Maina matswa ke maina a tswang mo madiring jaaka moremi e tswa ko rema, mosireletsi e tswa ko sireletsa kgotsa tshireletso. Re na le gape le maadingwa. Maadingwa ke maina a dimileng go tswa go dipuong tse dingwe jaaka bo hembe, borotho, sesepa, jalo le jalo. Maina mo Setswaneng ka gale a rulagantswe go ya ka ditlhogo tse di rulagantsweng ka ditlhopha tsa tsona ka mo bongweng le ka mo bontsing. Fa leina le sena tlhogo e e tlhamaletseng, bogolosegolo ko maadingweng, re refosa tlhogo e e leng mo bongweng ka tlhogo D go bopa bontsi jwa maina a teng. Jaanong re na le ditlhopha tsa maina di le 18, bo mo, ba, lodi, sedi, lema, jalo le jalo. Lediri ke eng? Fa re bua ka lediri re bua ka lefoko le le kayang tiro e e diragalang mo polelong kgotsa go kaya fa sengwe se diragala. Lediri le bopilwe ka thuanyisediri, modi le mogatlana. Lebelela sekao, mokgweetsi o reka dijo. O reka ke lediri mme lona le arogantswe ka o e leng thuanyi
rec e leng modi, a e leng mogatlana. Kgotsa o ka la aroganya ka o plus reka e leng thuanyisediri le kutu ya lediri. Fa go tlhalosiwa ka dipupi gore lediri le bopilwe jang, re na le mefuta ya madiri. Re na le madiri tota, madiri tlhaedi, mathusi a madiri le madiri matswa. Madiri tota ke madiri a ikemetseng ka bona jaaka bosega, jala, bua. Madiri tlhaedi ke madiri a dirisitsweng bokao jwa ona jwa tlholego bo fetotswe jaaka batla. Fa o lebeletse batla, re itse gore le dire batla le kaya go senka sengwe. Fela le dirile re ka le dirisa ka bokao jo bongwe jo bo farologaneng le jo bo umakilweng. Jaaka sekao, o re Modise o ne a batla a longwa ke noga. Batla mo polelong e dirisitswe jaaka le dire le tlhaedi. Madiri matlhaedi a tlhalosa le dire tota mo polelong. Le dire le tlhaedi le farologana le le thusi ka gonne lona le ka ema le le nosi go tlisa bokao bo bo feleletseng. Matlhaedi a ka supa maemo a mabaka gore a ntse jang, gape matlhaedi a supa nako kgotsa dipaka. A lebelele mathusa madiri, lethusi le dirisiwa le dire tota go tlisa bokao jo bo tletseng. Ga o kgonegale gore a ka ikemela. Lebelela sekao se mosimane o setse pitse morago. Ga ona gore o kare o setse. Motho a ka se tlhaloganye fa gore o setse gore le tlhalosa gore jaanong ke ka moo ba re le dirisana leng le dire tota. Re na le gape madiri matswa e leng madiri a katolositsweng ka go gokelelwa megatlana e e farologaneng mo boemong jwa mogatlana wa madiri a tlholego. E ke mefuta ya madiri matswa gore re na le madiredi, madirisi, madiregi, tirwa, mme ditlhongwa tsa tsona ke tse. Fa ba atolosa aga ka setlhongwa L e ba agela. Fa ba atolosa reka ka setlhongwa is e ba rekisa. Re na le maboeletsi a o boeletsang le dire, bua, leba. Re na le maitiri a dirisang setlhongwa I jaaka ipolaya, itoma, ikgatla, jalo le jalo. Matlhaodi le matlhalosi. Letlhaodi ke lefoko le le tlhaolang leina mo polelong. Le tlhaolang leina go ya kang ka mmala, ka palo le ka popego. Jang, sekao sa letlhaodi la mmala re ka re nku e ntsho e a fula. E ntsho e tlhaotse leina la nku gore ke nku e jang. Barui ba batlhano ba ja mmogo. Ba batlhano le tlhaotseng barui gore ke ba ba kae, ke ba batlhano ba ba ja mmogo. Molamo o mokhutswane ga o bogale. E tlhaotse popego yang ya molamo o o seng bogale. Matlhalosi ona ke mafoko a tlhalosang leina go ya ka nako, felo, moko. Le tlhalosa leina ka nako jaaka gore basimane ba ile kwa nokeng. Kwa nokeng e tlhalositse lefelo gore ke lefelo le le feng le ba ileng ko go lona. Re ba bone botlhe mo mosong. Mo mosong e tlhalosa nako gore ga re ba bona bosigo fela re ba bone kae mo mosong. O tsamaya ka bonya fa a rongwa. Ka bonya ke mokgwa o a tsamayang ka ona fa irang a rongwa. Maemedi ke karolo ya puo e emang bogatong jwa leina. Leina le arogantswe ka mefuta e mebedi e beng maemedi to le maemedi tota. Maemedi to ke a motho wa ntlha, motho wa bobedi, motho wa boraro. Fa o re mosidi o ja bogobe, fa ba re dirisa leemedi bogatong ba leina mosidi, o tlo re ena e leng motho wa boraro. Maemedi a dirisa kutu ya ona go bopa maemedi tota a o tshwana le bo ona. O lebeletse ditlhopha
tsa maina. Fa o re legapu, boemong jwa legapu o tlo re lona, boemong jwa magapu o tlo re ona. Matlhophi ke mafoko a dirisiwang go tlhopha dilo tse leina le di kayang ka go akaretsa kana go ditlhotlholo, mme ona a dirisa kutu otlhe. Fa o re dilepe o batla go di akaretsa, o tlo re dilepe tsotlhe, melamu yotlhe, dinku tsotlhe, fela jalo, fela jalo. Re na le matlhophi a tlhophang jaaka leina le itlhalosa. Ona a dirisa osi jaaka kutu, mme a tsamaisana le ditlhopha tsa maina. Re na le maetsi. Maetsi ke mafoko a tlhalosang tiro e motho a itemogelang yona ka dithwe tsotlhe tsa kutlwa. A dirisiwa gantsi mo dikanelong ebile a tsamaisana le puo ya mabogo le tebego ya sefatlhego. Re na le mefuta e mene ya maetsi: modumo, mmala, monkgo le mokgwa. A re lebeleleng sekao sa ntlha, nonyane fa e sena go bona dintho. Leetsi le tlhalosa modumo o o ntshitsweng ke nonyane fa e dirang e fofa. Sekao sa bobedi, dipone di ne tsa tima ga re tsho. Leetsi tsho le tlhalosa mmala wa tikologo fa dipone di sena go tima. Go ne go nkga sebodu gore leetsi le tlhalosa monkgo wa sebodu mo nakong eo. Banna ba ne ba didimetse kwa kgotleng ba rile tu. Leetsi tu le tlhalosang tsidimana. Malatlhelwa ke mafoko a tsiboso, a dirisiwa gantsi mo dipolelong tsa lefoko le le lengwe. A dirisiwa go bontsha maikutlo, tumelo kgotsa kganetso. A ka dirisiwa gape mo mabakeng a taelo kgotsa fa o bitsa mongwe kgotsa sengwe ka segalo se se ngokang theetso. Re na le mefuta ya malatlhelwa. Re na le malatlhelwa a tlholego, malatlhelwa a go ngoka theetso, malatlhelwa a taelo le a tlwaelo. A re lebeleng tiro ya ntlha. Dirisa ditlhongwa tse di latelang go atolosa didiri aga. Ba go neile aga gore atolosa aga ka ditlhongwa tse di latelang. Ke tla go neela sekao sa ntlha. Ka go dirisa L, aga e tlo ba agela. Wena o tshwanetse go feleletsa ditlhongwa tse tharo tse di latelang. Buisa temane e latelang morago go arabe dipotso tse di tla latelang. Morago ga go buisa temane e, o tshwanetse go tlhaola dikarolo tsa puo tsa go tshwana le bolerui, letlhophi, leemedi, le tlhalosi mo temaneng e. Mo lenaaneng la popapolelo, re ya go lebelela gore popapolelo ke eng, polelo ke eng, popego ya polelo le bokao ba polelo. Popapolelo ke eng? Mo dithutong tsa popapolelo re ithuta peo ya mafoko mo polelong ga mmogo le setlhopha sa melawana e e laolang seo. Ka mantswe a mangwe, ke dithuto tsa tatelano ya mafoko mo polelong ya thutapuo. Puo e nngwe le nngwe ya Seaforika, polelo ya yone e tshwanetse ya nna le sediri, le tiro, le sediri. Polelo yona ke eng? Polelo ke setlhopha sa mafoko a a golaganeng mo tlhagisong ya bokao jo bo feletseng. Polelo e tlhagisa bokao jo bo feletseng. Polelo e e tlhagisang bokao jo bo feletseng e ka nna ka lefoko le le lengwe jaaka leboga, bafe. Ko thutong e re tswang ko yona ya popego ya morphology kgotsa popofoko, re tlhalositse gore polelo ke setlhopha sa mafoko a a golagana re tlhalositse ka gore lefoko le na le dipupi, le bopiwa ka dipupi tse di farologaneng jaaka tlhogo, modi, setlhongwa, mogatlana. Mme le polelo le yona e na le dipupi, e na le ka mokgwa e bopilweng ka teng. Polelo, gopola gore re itse polelo ke setlhopha sa mafoko a a golaganeng go tlhagisa bokao bo bo feleletseng.
Polelo e e bonolo e bopiwa ka sediri, ditiro, leng le sediri. Nako e nngwe e ka dirisa le dikarolopuo go tlhagisa bokao jo bo feletseng. Ela tlhoko gore matshwao a puiso a botlhokwa mo popong ya polelo. Gonne fa o dirisitse matshwao a puiso mo go sa tshwannang, a fetola bokao jwa polelo. Sediri ke sengwe kgotsa motho yo a dirang sengwe. Lebelela sekao, mmemogolo o roma bana. Mmemogolo o roma bana, sediri mo polelong e ya mmemogolo o roma bana ke eng? Ke mmemogolo. Gonne fa o leba mmemogolo ke sediri sa polelo gonne ke ena yo a dirang tiro ya go irang ya go roma bana. Le tiro ke eng? Polelo ka gale e bopiwa ka dikarolo tse pedi e bong le tiro le le kayang tiro le sediri se se dirang tiro. Fa re lebelela sekao se le sa mmemogolo o roma bana. Mmemogolo o roma bana, le tiro ke eng mo polelong ya mmemogolo o roma bana? Ke o roma. Gonne o dirang tiro e dirang ke ya go dirang ya go roma. Sedirwa ke fa tiro e e kaiwang ke lediri e dirwa mo selong sengwe kgotsa e wela mo go sone. Re lebelela gape sekao se le sa mmemogolo o roma bana. Sedirwa ke eng mo polelong e? Ke bana. Gonne ba dirang tiro e dirwa mo go bona. Re na le thuanyisediri le thuanyisediri. Thuanyisediri e tlisa kgolagano magareng ga lediri le leina le le dirang jaaka sediri sa polelo. Kgolagano eno e tlisa ke gore thuanyisediri e bopiwa ka tlhogo ya leina le le dirang jaaka sediri sa polelo. Lebelela sekao se, banna ba gana go tlhakana le basadi. Thuanyisediri ba mo sekaong sa ntlha e tshwana le tlhogo ya leina banna. Mme thuanyisediri mo sekaong sa bobedi di e tshwana le tlhogo ya leina ditswerere. Thuanyisediro yona, popego ya thuanyisediro e tshwana fela le ya thuanyisediri ka ntlha ya gore bobedi jwa tsona bo agilwe go tswa mo tlhogong ya leina le le dirang jaaka sediri kgotsa sedirwa sa polelo. Lebelela sekao, Pule o thusa monna. Fa o fetola leina Pule o thusa monna go nna le thuanyisediri, o tlo re Pule o a mo thusa. Mo polelong ya ntlha, leina monna le dira jaaka eng? Sedirwa sa polelo. Ka jalo, polelo eo ga ena thuanyisediri. Mo polelong ya bobedi, thuanyisedirwa mo e tshwanetse go nna teng ka ntlha ya tlogelo ya sedirwa e leng monna go tswa mo polelong ya bobedi. Dipolelo di dirisetswa go tlhagisa bokao kgotsa dikakanyo tse di feletseng mabapi le go tlhagisa dintlha, dipotso, ditaelo, matsiboso. Pharologanyo kgotsa kgaoganyo e e fa godimo ya dipolelo e itshetlegile ka motheo wa bokao kgotsa wa dikakanyo tsa mofuta mongwe le mongwe wa polelo e e tlhagisang. Polelo e ka tlhagisa potso, pula e na kae? Polelo e keng ya botsa gore pula e na ko kae? Mme polelo gape e ka tlhagisa bokao jwa go laela gore dira sengwe, lema tshimo eo. Kgotsa e ka go tsibosa, sia, tsamaya, jalo le jalo. Re na le mefuta e le meraro ya dipolelo. Dipolelo di kgaogantse go ya ka dipupi tsa tsona. Go na le mefuta e le meraro ya dipolelo. Re na le polelo nolo e leng polelo e nang le sediri, lediri le sediri. Polelo nolo e bopiwa ka lediri le le lengwe fela e ikemetse. Sekao, moruti o buisa Baebele ke sekao sa polelo nolo e na le lediri le le lengwe e leng o buisa. Polelo tswako ke dipolelo tse pedi tse di kopanngwang ke lekopanye go nna polelo e le nngwe, mme di ka kgona go ka ikemela di le nosi fa go ireng go ntshitswe lekopanye.
a re lebeleleng sekao rakgadi o lebega a le bogale fela go bonolo jaaka kwana. Le kopanye mo polelong e ke fela. Mme rakgadi o lebega a le bogale ke polelo e ka ikemelang. Go bonolo jaaka kwana le yone ke polelo e ka ikemelang. Fela go bopa polelo e le nngwe ba dirisitse le kopanye go kopanya dipolelo tse. Ba tshwere legodu gonne le utswitswe dipodi gonne ke lona le kopanya. Re na le mofuta wa boraro e leng polelopate. Polelopate e bopilwe ka letiro le le lengwe le le ikemetseng le letiro le le lengwe kgotsa a mmalwa a sa ikemelang. Bona a ikaegile ka polelonolo gore a nne le bokao jo bo tletseng. Re tla tsamaya fa letsatsi le phiring. Makopanye ke setlhopha sa mafoko a a dirisiwang go kopanya dipolelo kgotsa go tlhagisa dipolelo. Re na le makopanye a a tlhagisang dipolelo. Lekopanye la segalo se se kwa tlase. Jaaka a o itse mosimane yo. Re na le gape le a wa segalo se se kwa godimo. A na re o mang? Re na le gape le makopanye a a kopanyang dipolelo. Tswelela go fetsa. E seng jalo re tla bonana gape. Tla ya kwano ke go thusa. Motlhomongwe nka go sedimosetsa. Re tlhalositse gore polelo le yone e kgone go lokololwa ka dipupi tsa yone. Lebelela sekao sa ntlha, monna o apaya bogobe. Mo morphology monna re ka ikgagantsa ka mo plus nne. Fela gonne e mo polelong re kgaoganya go ya ka dipupi tsa polelo e leng sediri, ditiro le sediri. O gopole gore o ke thuanyi sediri. Fela gonne re mo molokololong wa polelo o ga ona gore e ka tsamaya le nosi e tsamaisana le letiro. Bona ba rekile magapu a matala. Bona ke leemedi. O ithutile ka dikarolo tsa puo, bomaemedi, matlhaodi, matlhalosi, jalo le jalo. Jaanong bona ga e sa le lediri, ga e sa le sediri ke leemedi. Ba rekile lediri magapu matala a matala e tlhaola eng? E tlhaola mmala wa magapu. Dikgomo tsotlhe di ja bojang mo mosong. Dikgomo ke sediri, tsotlhe ke letlhophi. Di ja bojang mo mosong go tlhalosiwa nako. A re lebeleleng tiro ya bobedi go tswa mo polelong e e neetsweng fa tlase tlhaola dipopego tse di latelang. Mosimane o a di ba rekela bana dimonamona tsatsi lengwe le lengwe. Tlhaola sediri sa polelo, sedirwa le tiro, thuanyi ya sediri, thuanyi le thuanyi ya sediri. Sediri sa polelo mo polelong e tlo nna mosimane. Tswelela go araba gore sedirwa sa polelo ke eng, lediri ke eng, thuanyi sediri mo polelong ke eng, thuanyi sedirwa mo polelong ke eng. Go tswa bobedi e re aroganya dipolelo tse di latelang go ya ka dipupi tsa tsone. Moruti o rapelela setšhaba ka ura ya bobedi kwa kerekeng. Moruti o rapelela setšhaba ka ura ya bobedi kwa kerekeng. O tshwanetse go neela dipupi tsa polelo e. A re ipaakanyetseng portfolio ya rona. Gopola gore ga gona tlhatlhobo mo modulong o ya go dirisa portfolio jaaka tlhatlhobo. Mme fa go na le potso e, ditumammogo di na le mefuta e mebedi e leng tumakemo le tumatsweledi. Mo ba go tlhalosetsa gore tumammogo e na le mefuta. Mefuta ya teng ke tumatsweledi le tumakemo. Jaanong wena tlhalosa mefuta e. Mme morago o tlhaole ditumammogo tse pedi tse e leng tsa tumakemo le tse e leng tsa tumatsweledi mo lefokong le. Kgatlhanong. Sa ntlha ba re o direng o tlhalose. Sa bobedi ba re o ireng o tlhaole. Mme o tlhaole ko kae? Ko lefokong la kgatlhanong. Maduo ke 8. Go tlhalosa gore tumakemo ke eng? O kry-a maduo a mabedi. Go tlhaola medumo ya tumakemo mo lefokong la kgatlhanong.
leduo le lengwe mo modumo o mongwe ke mo o kgonang go fitlhela maduo otlhe a potso e. Potso ya bobedi e re tlhalosa go le gonnye e seng ka botlalo go le gonnye ka ga fonimi morago o neele sekao go supa eng fa go tlhaloganya lereo le. So sa ntlha o dirang o tlhalosa gore fonimi ke eng. Sa bobedi o dirang o neela sekao tsa go tshegetsa tlhaloso ya gago gore fa o re fonimi ke medumo e e fetolang bokao, neela sekao go bontsha gore go fetotse bokao go tloga kae go fitlha kae. Potso engwe e re maina tota ke mofuta wa maina o ntseng jang, tsedifatsa ka go neela sekao. O tshwanetse la ntlha go tlhalosa goreng nna re maina tota ke mofuta o jang, o tlhalosa maina tota gore ke eng, mme o dirang o sedifatsa ka sekao go tshegetsa tlhaloso ya gago ya gore maina tota ke eng. Potso e nngwe ke ya gore aroganya o tlhokomele mafoko a ke a thaletseng gonne ke ona a ditaelo a gore o tshwanetse go dira eng. Aroganya mafoko a latelang go ya ka dipopi, tlhogo, modi, kutu, jalo le jalo. Ba go neile mokwadi, maduo a teng a re 3. Aroganya mokwadi ka dipopi, mo, kwad le e. Mme o tshwanetse go kwala gore mo ke eng, kwad ke eng, mogatlana ke eng. Ba go neile le Roma, maduo a teng ke 2, gore a o aroganya gore Rome o dira jaana, mme o a bontsha gore mogatlana ke eng mo lefokong Roma le kutu ke eng mo lefokong. Potso e re lokolola dipolelo tse di latelang go ya ka dipopi tsa tsone. Fa ba o neile sekao se, ba o lokolole go ya ka dipopi, o tshwanetse go neela go lebelela polelo mme o e aroganye go ya ka dipopi tsa yone. Gopola gore ko tshimologong re itse re bua ka mafoko puo e seng mafoko kwalo. O tshwanetse go tlhalosa gore moruti ke eng, o rapelela ke eng, setšhaba ke eng, ka ura ya bobedi ke eng kwa kerekeng. Go jalo le mo sekaong sa bana ba falotse botlhe gore botlhe ke eng, ba falotse ke eng, bana ke eng. Netefatsa gore fa o kwala o buisa ditaelo tsotlhe mme o di buisa gabedi pele o ka araba. Dira bonnete ba gore o araba dipotso ka botlalo. Kwala ka mokwalo o o bonagalang le mopeleto o o bonagalang. Rulaganya dikarabo go latela ka mo dipotso di latelanang. Fa gore go kwadilwe potso 1, 1.1. Fa o araba, kwala potso 1, 1.1. O seke wa re potso 1A. Potso ha e re potso 1 e re potso 1, 1.1. Latela nomoro ka mokgwa di kwadilweng ka teng. Gore mokwalo gore tiro ya gago e nne phepa, tshela mola morago ga go araba potso e nngwe le e nngwe. Fa o tlhoka thuso ka sengwe le sengwe mo modulong o, ikgolagane le nna ka email kgotsa ka mogala. Ke a leboga, ke santse ke tswelela pele gore dulang gae, itlhokomeleng, bana ba ska tshamekela ko ntle, tswelelang go kwala di-assignment-e tsaka. Fa le tlhoka thuso ke teng, tswela ko ntle fela fa o batla go reka dilo tse di botlhokwa. Bolwetse bo ba COVID-19 bo tlo feta mme matshelo a rena a irang a tswelele. Fela o seke wa nyatsa taelo ya moporesidente wa itirela fela gonne ka moso re ka tlo re sena wena. Bolwetse jo bo tlo feta ka dithapelo tsa rena le go itlhokomela. Gate tlhapa matsogo, o direng, o nne ka mo ntlong. Ke a leboga.